Pociąg Regio-Trans Kaszubia ze stacji Hel do stacji Gdynia Główna wjedzie na tor drugi przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność, nie zbliżać się do przodu. Dobry, dobry. Jademy. My jazemy na zjazd prosto my, dlatego my jesteśmy Kasiebama, my kłechume baronaju, Kasiewską tacie zna i chcemy to płekać. Le to nie je durny płewód. Na zjazdy Kasiebów najlepiej widzę, że Kasiebi są jak jedną rodesna. Je wiele redotę, rozegracjów, wspólnotę, już są przez Kaszubią. Je barosny zim doznanim. To je taki dzień, gdzie możemy się spłetkuć do kupy, pośpiewać, zarzec. Tybaci, zresztą ty się mumę. Ja jem na zjeździe, bo ja bardzo kocham Kasiewską. Ja uważam, że Kasiewsko to jest moja ojczyzna. Ja godam po Kasiewsku, jem Kasiebum, moją narodność to jest Kasiewsko. Ja oczywiście bardzo ledą Polskę, ale to jest dzień w takim, gdzie my wszyscy fejrujemy, możemy się bawić i bez graniców prosto zabawa wśród Kasiebów, bo my Kasiebi jesteśmy jedną familią. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w Kościerzynie, w sercu Kaszub na 25. jubileuszowym Światowym Zjeździe Kaszubów. Serce rośnie widząc Państwa tutaj, że jesteście w takiej świetnej atmosferze, w takich dobrych humorach. Ze wszystkich stron Kaszeb przyjechaliśmy dziś do serca Kaszeb i nie ma wątpliwości, gdzie dziś jest stolica Kaszeb. Kościerzyna to jest stolica Kaszeb. Wasta burmistrzu, wastowie, burmistrzowie, Zaka, wielko Zaka za to gorące przyjęcie, tak gorące jest to słońce, które nam dzisiaj bardzo towarzyszy. Przedczego Belnego. Ciso w Kościerzynie zbiegł się lud z Kaszeb, z całych Kaszeb, z Chojnic, z Hejla, z Redy, z Rumi, z Gochów, z całych Kaszeb, jest tu lud kaszebści. Wielki Bóg zapłać burmistrzowi Kościerzynę za to fantastyczne przywitanie. Brawo! Serce Soredę, jakie
który jest poświęcony księdzu Hilaremu Jastakowi właśnie w jego rodzinnym miejscu. Dlatego to właśnie na tym niezwykłym dziecku tego miasta pragniemy dzisiaj skupić swoją uwagę. I na przekór zakazom i szykanom nowej władzy ksiądz Jastak organizował pomoc najbiedniejszym rodzinom, szczególnie dbał o dzieci, młodzież. Z myślą o nich organizował wakacje z Bogiem w Białogórze nad morzem. Wielki brawa! Drugi raz po 20 latach w samym sercu Kaszub, w samym sercu Pomorza, tym bardziej niezmiernie rozpiera nas duma z tego, że ten rok 2024 został ustanowiony rokiem księdza Hilarego Jastaka, który jest honorowym obywatelem miasta. Bardzo się cieszę i serce się raduje, widząc tylu uśmiechniętych, radosnych ludzi i taka atmosfera niech nam towarzyszy dzisiaj przez cały dzień. To jest nasze wspólne zindzenie. Nasze wspólne zindzenie raz w roku, kiedy my możemy wspominać o tym, co się działo wokół spraw kaszubskich. Jak kultywujemy język, jak kultywujemy tradycje naszych przodków. Czy dbamy o poezję, czy dbamy o prozę, o rękodzieło, o nasze wieloletnie tradycje. Ja mu chcę rzec do tego, co godził ksiądz biskup o Hilarym Jastaku, że on był jednym z wielkich ludzi Solidarności, że to dzięki niemu też Solidarność w czerwcu 1989 roku, 35 lat temu nazad, zwyciężyła, że to dzięki niemu żyjemy w wolnej Polsce, że możemy jako Kaszubi bez żadnych komplikacji i problemów być Kaszubami, w przeciwieństwie tego, co było za komuny i za sanacji. Jest w wolnym kraju. My Kaszebi. Dzieci, każdy z nas musi uczyć tej historii świata, Europy, historii powszechnej Polski, ale przede wszystkim tej historii regionu, historii domu, historii rodziny, historii sąsiadów, swojej rodzinnej historii. Gdybyśmy wszyscy byli tacy sami, Polska nie byłaby sobą. Nie byłaby sobą bez silnych Kaszub i silnych Kaszubów i Kaszubek, bo to wy budujecie różnorodność naszego kraju, która pokazuje, że można mówić czasem różnym językiem, ale mieć to samo w sercu. Chciałam Państwu powiedzieć, że zrobimy wszystko, by siła Kaszub i kaszubskości była wielka i wyraźna. Tak jak zależy nam na uznaniu języka śląskiego, tak zależy nam na tym, by Kaszubi mieli swoją siłę, swoją kulturę i swoją możliwość pielęgnowania tradycji i budowania kolejnych pokoleń. Witam wszystkich w Kłascyżnie. Dobry dzień Kaszebi. Kaszuby na tle województwa pomorskiego odznaczają się kulturą, językiem. Widać nas na mapie naszego województwa, na mapie kraju, na mapie Europy. Pamiętajmy o tym, aby mówić po kaszubsku. Lepiej, gorzej, mi też się nie zawsze udaje i też będę próbować. Ale pamiętajmy o tym, aby kultywować naszą mowę, pamiętać o naszej tradycji, bo tylko my jesteśmy odpowiedzialni za to, czy ona przetrwa. Jesma i bodze ma razem Kaszebi. Do łyzdrzeni. Podczas 25. zjazdu Kasiebów w Koscyźnie meso też doznule, gdzie płetkę meso na nowoźniejszych świętach w przyjemnym roku.
26. zjazd Kasiebów będzie w Siemudze, a Dzień Jednoty Kasiebów w gminie Wejrowo. Słuchajcie, bardzo dziękujemy za zaufanie do przydnikowy, burmistrzowi. Na pewno za rok będziemy rada. Ogromny Bóg zapłać, dla nas ogromne wyróżnienie. Już dzisiaj serdecznie Państwa zapraszam. W tym roku gmina Wejherowo obchodzi jubileusz 90-lecia, więc Dzień Jednota Kaszebski będzie dla nas wyjątkowym zwieńczeniem tego święta, więc już dzisiaj Państwa serdecznie zapraszam. Z roku na rok je nas coraz więcej. Myślę, że w ostatnim roku w Siemudze będzie jeszcze więcej, a trasą kaszebską to jedziemy. Jo? Tak mnie sobie widzi, Transkasubie może nie będzie wprost do samego Siemuda. To jest dzień radoty, to jest dzień buchy z tego, że jest na Kaszebami. To jest najważniejszy dzień w roku dla Kaszebów. Jo? To za sprawą Kaszebsko-Pomorskiego Zrzeszenia, ale to jest najważniejsze, to też jest za sprawą samorządu. To jest okazja, żeby pokazać, jak na Kaszubach siłą są samorządy. Ile ludzi, ile Kaszebi zdziejali, jak mają możliwe te dziejania. Jo? To również za sprawą księdza Hilarego Jastaka w maju 90 roku są te pierwsze wylowanie do samorządu, co odbyło. Jo? To cała wielka reforma. I to dzisiaj o tym wszyscy musimy myśleć. I iść w przód z Kaszebi. Kaszebi chcą się spotykać, Kaszebi chcą dyskutować o swoich sprawach, o języku, o swojej wierze i o literaturze, o rzemiośle, o swojej ziemi. I wiedzą, że razem zrobimy więcej. Jak ma jest to jedno co, to mamy, że ma utrzymać język, a zachowywać naszą wiarę na ich przodków, a też jeszcze rozwijać nasz region. Wedłusłego roku ważnym elementem zjazdów Kasiebów je Nydgroda, bursztynowy kleka, jako dywy kasiebsko-pomorści zrzesieni do grepę z ciądnika zawsze pomoże. Je to Nydgroda dla samorządzene, a samorządyża, jaci nadzwykłewo dzejają na zieć rozwije Kasiebiznę. Latos Nydgroda dobyl długolatny wójt gminy Lepińce na Głechach Andrzej Lemańczyk. Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie wspólnie z niezależnym tygodnikiem regionalnym Zawsze Pomorze po raz drugi przyznało bursztynową klekę dla samorządowca, który w sposób szczególny przysłużył się sprawie kaszubskiej. Wyszedł ponad swoje obowiązki, włożył wiele serca w to, aby Kaszubszczyzna trwała. To jest ten dzień, kiedy wszyscy mogą się uzdrzeć. A żeby użyć to, co on dzieje, to trzeba jechać do Lepińców, a tam zawsze zapraszają, nie? Andrzeju, bardzo, bardzo serdecznie gratuluję w imieniu Zarządu Głównego Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego i Tygodnika Zawsze Pomoże zdobycia tej wspaniałej, jakże zasłużonej nagrody. Poprosimy o szybkie zabranie głosu Andrzeja Lemańczyka, bo jeszcze mnóstwo kolejnych elementów przed nami. Bóg zapłać im bardzo puszny, że taci wyróżnieni, że otrzymał, ale to dedykuję moim nobleściom, mojej rodzinie, moim zrzeszeńcom z Gochów i wszystkim mieszkańcom na Gochach w gminie Lepińce. Jeby to tak litko rzekł, że jele robił to, co mnie widzało, co nie było, tak by można rzec, nie było robotą, a przyjemnością. I takie to odbierał cały czas, że nie to chcą robić, a nie, że mnie kto skyzył. A że coś więcej robił, no może kto inny dostrzegł, bo ja uważam, że to je robił, co je powinien robić, naprawdę.